Ayun, so good morning po sa mga Albayano. This is your host, Romer Carbilido. And this is Harampangan 2019. And kung mahiling ko nindo kay bata po si Mayor Ami Villanueva of TUI. And again, yaong kita duman sa samuyang promise sa sa mga Albayano to make them more informed na mas mamidbida ninda kung sirri sa mga madaralagan this coming 2019. Actually, ang pinaka three-point slogan ni Harampangan is Hilingon, Dangugon, and Midbidon ang magiging leader nindo pag abot sin panahon. So, ngunyan po, we are trying to fulfill our promise. Pampirang episode na ini? Siguro mga nasa 14th, 15th. Dakulong kami mga na-cancel na show. Tapos iba na in-invite from other municipalities, the imans in the willing maghampang for they have their personal reasons, so we have to respect that. Pero yung ani po, we are a private group na tigpush me na mas maging informed ang mga Albayano. So ngunyan po, bako man po akong focus kang show, kundi nganing madawag ta. So, kung anong plano kang madaralagan na mayor sa TUI. And just to let you know, mga disclaimer po, tulos kita just to make sure. Gabos po na madalagan for mayor is in-invite. So, kasabay na po dyan si Mayor Ami and si Mr. Leo Templado. Pero ano status kay Mr. Templado? No response, nothing. Iyo. So, gabos po, in-invite and ang naghampang lang po sa tuyang unyan is si Mayor Jaime Ami Villanueva. So, Mayor, thanks for accommodating our request and magmo po kami nag-respond po kamo digdi sa ano kang Harampangan. Ngunyan po, ang sa tuyang audience is bako lang taga TUI. Though, of course, ang pinaka-target na makahiling kan sa tuyang show, which is target on mamaya pagka-broadcast is sa mga taga TUI. Kaso lang, di man may iwasan na bako lang taga TUI ang mga kahiling. Ini pati sa mga bilog na taga-Albay. So, ngunyan po, para po duman sa mga day pa nakakamidbid sa imo, we'll give you 60 seconds na ipamidbid kung sisay ka po sa Inkahali and sisay po si Mayor Jaime Villanueva. Ako tabi si Mayor Jaime Clotario Villanueva, dating kapitan ng 10 taon, dating konsyal ng 7 taon, as ininian sa kuyang ika-4 na torno. 12 years na bilang alkalde. Sa man tabi akong arkitekto by profession. Okay. So, architect by profession. Pirang years na po kamo sa sa politics? All in all. Since 1994 when I was first elected as barangay captain. So, nasa 1994, that's... Pera, 14 or 24 years? 24 years, no? Yes. Ayun, yun ang ano. Same po na barangay, kamo? Sa sentro tabi Kantik. Sa center. Ha? 25 years. Okay. So, it's... karda ko lang kita maawakodan kay Mayor with the questions that we are ask pa taga-Albay. So, ngunyan po, Mayor, so, ano pa pong dapat maaraman kang tao tungkol sa pagkatao ni Mayor Villanueva? Ako tabi may agom, may sarong aki na nag-eskwela sa Aquinas University. As in, kami igwamaning pribadong negosyo na may relasyon sa gobyerno, ibang industriya. Ano tabi? Siring man, ako po talaga kan nagdesisyon na maglaog sa serbisyo publiko, talagang plinano ko na magpuon bilang kapitan. Kaya tabi, sinasabi ko 10 taon, labig na panahon, dahil mas gusto ko na eksperyensya as in namatian, as in aram ko kung ano ang nangyayari sa grassroots. So, pagkatapos kayan, ako tabi na plano nag-kandidatong ABC President. ABC, Liga ng mga Barangay. Presidente kan mga kapitanes. As in bilang presidente kan mga kapitanes, automatic ex-officio member sa Bunigang Bayan. So, yuman po ang sa kuyang eksperyensya bilang lehislador. So, sabi, kan ako nagkandidatong alkalde, yao na po sa ko. So dakulang eksperyensya bilang sarong servidor pambanuan.
So, para po sa mga taga-Tiwian, this is an in-depth interview kay Mayor Villanueva of Tiwi. And ganyan po, mas maray nang nadadaog nindo directly from the candidate himself. Kesa so, ang mga anak ko kaya ngunyan na information, minsan kung bakong second hand, aram mo yan, third hand, minsan, dakulo ng dagdag, dakulo ng bawas. So, ini man ang saro sa advocacy na gusto tang gibuhon, na aside naman sa, we are promoting so, that politics can be civil, na paghampangon, so, competing candidates. On top of that is, so truthful information na, kaya ang mga taga-Tiwi, and sa mga taga-Albay, kamo po ang humusga kang sa tuyang mga kandidato kasi party po yan kanso pinaka-advocacy yata. Igwa nga ni kami digding slogan mga taga-Albay, dahil kamo dinangag ngunyan na 2019. Tama po ba? Yan. So, yun. For more informed Albayanos, we will be proceeding dito po sa tuyang questions. Ang pinaka siguro ini po ang pinaka-karne sa tuyang interview is maaraman kan tao ini so section na pighapon ng hashtag no. Okay. Yun po. Ang hapot dyan is kang mga taga-Albay, lalo na kang mga taga-Tiwi is so Mayor, madalagang giraray po kamo. And para po naman sa mga tao na especially sa mga taga-Tiwi, for them to have more understanding, ano man ang gadang gibukan sa rong Mayor. Yan. So, ito. Ano pong sa inyong plataforma and in your own words or in your own terms na masasabutan ka mga taga-Tiwi, ano man ang gadang gibo kang Mayor kang Tiwi? Ang gibo ning sarong mayor, gari igwakan sarong kumpanya kung sa pribado na ika ang nag-administrar, nagpapadalagan kang kumpanyang iyan. So basically, yaon man dyan sa imo, nakaatang kung ano ang vision, kung ano ang pangiturugan mo para sa imong kumpanya, sa imong lokalidad. Siring kaya dakulaon na bagay na ako bilang sarong arkitekto na ang training mitabi ang magplano. Kisarong building, kisarong lugar. Nakulaon na bagay sa kuyang training, digdi sa kuyang napili na bukasyon. Kaya, ang sakuya na plataforma na tigapod, nakabase sa slogan na TV Asenso. Okay. Matanos asin marhay na paggobyerno. Responsable asin disiplinadong syudadano, banwaang maugma, matuninong, asin progresibo. Sa sakuya pong pagtubod, iyan ang pinaka-importante na component ng sarong sosyudad. Ang sarong matanos, asin marhay, na paggobernar, sa parte kan mga namamanwaan, importante ning marhay para sa ko ang maging responsable asin disiplinado. Ako naniniwala na saro ang disiplina para sa progreso ng banwaan. Disiplina. So, para duman sa pangiturugan kanilang bang tiwinhon na magkaigwa ning maugma, matuninong asin progresibong banwaan. Initabi naka-anchor sa apat na major development trust. Okay. Primero, education. Ikaduwa, turismo. Ikatulo, fishery development. Ikaapat, investment, livelihood, and skills development. So, iyan tabi ang sakuya na paniwala na pinakamayor na dapat fokusan ng sarong leader para may angat mapakarhay, may angat ang kabuhayan kan mga taga-TV. Siya, of course, yaon dyan mga minor like peace and order, of course, health,
infrastructure development. Kay riba na po yan, kabos. Pero ito ang sa kuya, importante na makataon ning nahanap buhay para maiangat ang sa syudad. Permita edukasyon ang number one. Edukasyon. From Campimero Contorno hanggang first 9 years ko as a mayor, consistent ang Banwaan Kantiwi na iyo ang first placer sa Kadunong Awards kang gobyerno provincial. Natawan po kami ng Hall of Fame Award dahil sa mga programa sa edukasyon of partnership sa DepEd. Yes. Dahil taman, kita tabi nagsusuporta sana. Of course, DepEd ang nagpapadalagan ng programa. Kaya, ako kaya naniniwala na saruian na factor na in the long term talagang makakatao ng progreso sa sarong Banwaan, edukasyon. Kaya hanggang ngunyan, yaon manggiraray, igwatabi kaming programa na reading proficiency program na natapos nagkondusir kami ng assessment sa gabos na estudyante from grade 1 to grade 4. And na-found out na dakul ang nadidipis sabot sa English. So, aram tapadagos na ang kadaklan kan libro nakasurat sa English. So ngunyan, igo po kami na dinevelop. And I'm proud to say na ang nag-develop ka ito, gabos na maestro as in maestra na itong workbook, itong para sa English. As in, na-imprenta na tabi. Oh, okay. Ang karahayan ka ito, target ang magamit. Itong nagluwas sa assessment ng mga maluya, iyo tabi ang magamit kan mga libro dahil sinaro-saro sa mga aki. So naaraman ta kung sisian mga aki na nadidipisilan, kaya nagpagibo kitang libro para sa sainda. Libre man tabi ito dahil magkibayad. So ang purpose po katong so libro na byproduct kang so tigibo kang tiwi is nganing mas maging proficient sa English. So yes. An apod po kay to every tiwinhon a reader. Oh, that's nice. Opo, That's every nice. tiwinhon. Pag-approach lalo na yan sa pakakod kang English, imbis na pakusugon so tawo na mas ang tigigibo garo pig mababa sa standard ay digdi na lang kita iano ta na lang sa Tagalog na lang kagibuntang ano. Ang problema duman is na-acquire kang so estudyante itong so sabi ta gani po nindo na kadaklan ka mga libro which is nakasurat sa English. So kay puan talaga mag-adapt kang kang mga estudyante. So yan sa mga taga-Tiwi, yan po digdihan sa indong mayor, magdangog po, dahil magdinangag, you're getting first-hand information kung ano po so sa indang plataforma. And ang kagayon naman po kayo ni is kami po, though we are doing this one, nahiling may mana at some point garo may fragment kang pigigibo min that we are actually educating people na kung kamo magibog ki desisyon, especially pag kayaon na kamo naman sa ampang kambalota, so naga-fill out ka na baga, you need to make sure na so sa indong decision is hali sa pagiging informed, bako lang sa hali kamo sa pagiging ignorante. Diba? So, you better go ahead and watch this show. Para po sa mga taga-Tiwi, we're inviting you to go ahead and share this one sa indong mga relatives, sa indong mga kabarkada, sa indong mga kamigbid dyan sa Tiwi. Takaya po nindong bagohon ang dalagan kan Tiwi sa pamamagitan kan sa indong boto. And right now, tigtry ta pong paghampangon ang duwa nindong mga mayor, which is si Mayor Jaime Villanueva, tapos si Mr. Leo Templado, kaso lang dahil man nakadigdi si Mr. Leo Templado and no response po so sa iyang status. So, ngayon, ma-proceed kita, we'll try to get to know in-depth itong so sa imong plataforma, digdi po sa next section kan sa tuyang show. So, pighapod na #nowhere and #knowhow. Ganyan po. Ang pinakainat na question duman sa nowhere is, hi na si Tiwi ngunyan. Okay. Ngunyan as we speak.
Kung kamo po ang manggagana na leader kan Tiwi bilang mayor for the next 3 years, pasain naman ang Tiwi. Aram ta na may long-term vision baga kita, di ba? Pero we can only achieve as much within those 3 years. 3 years man lang. Bakit 3 years man lang ang term kang, Tama. kang mayor, di ba? So, hain si Tiwi ngunyan, kapag kamo po ng gana, pasain siya. Last question is how? Paano nito ito gigipuhon? Okay. So, let's, we'll be giving you 120 seconds to answer those questions. Well, kung ang TV pasiring duman sa realisasyon kang sa muyang pangiturugan na magkaigwan ng banwa ang maugmang matuning ng asin progresibo. Pero hay na po kita ngunyan. Hay nakita mo niyan. Yao na tabi kita duman sa yao na sa mga fundament na ilatag ta na. Ano? Okay. Actually, kumbaga sa aeroplano, nagti-take off na, pa-take off na. Okay. Ano? Igwa na po kita ning comprehensive land use plan. Katabang ta ang Universidad kang Pilipinas duman sa plano sa bilog na banwa ang kantiwi. Igwa na kita ning 10-year tourism master plan. So itong mga na-mentionar ko na development trust, igwa kitang basihan. Bako ito inisip sana na daing inadalan. Kaya igwa po kita ning mga araw kaining plano para talagang igwa kitang giya kung paano inigiribuhon. Ano po? Kaya tabi nailatag ta na sa mga fundamentals, mga basic ano tabi araw mga pangaipo, fire dati pong bumbero, iguana dayong istasyon kang pulis, iguana tabi pinakaraita ang sa tuyang center, iguana kitang fish landing. Duman sa industriya kan mga parasira. Asin iguana po itong cold storage. Asin ang satuya na plano na ang TV iyo ang maging sentro kang pagsira sa bilog na Laguna Gulf. Kaya malaag po ngunya na maabot na bulan ma-construct na dumang kang fish port. Igwa naman kita duman na sarok pang building para sa export. Ano? So halangkaw ang standard kang export pag-export kang sira kaya dapat ma-met dahil halangkaw ning marhay ang standard. Ano? So sa agrikultura padagos kita na may mga programa asin proyekto. Katunayan ang plano ta sa ang kantiwi iyo ang maging sentro kang organic na pagkaon. Kaya po ang positioning na tigapot kumbaga sa pribado sa negosyo. Siring kang may promote ko na so halo-halo. Okay. Pag nagsabi kang halo-halo sa TV masiraman. Pag nagsabi kang koron sa TV dakol ka yan. Magayon ang gibo sa TV. So ang gusto taman mangyari pag sinabing organic sa TV dakol ka yan. Igo ka yan. So araw tabi ito ang sa tuyang positioning kaya igo kita ning programa sa bilog na 25 barangay na nagtatanom ng mga organic vegetables sa ngunyan. So ito tabi para makatabang sa mga pamilya asin ang sobra tigbebenta ninda. So makaugmahon po paghilingon na pag nagbisita ka sa sarong-harong mailing mo ang dakol na mga pagkaon na nakakatabang sa inda. So nailatag ta na tabi ang mga bagay na iyan. Asin sa ngunyan kay riba itong investment, livelihood and skills development para po duman sa mga tigi-imbitaranta na industriya na maglaog sa banwa ang kantin. Okay. So, ngunyan, mahapot po ako duman sa pigsabi mong, pa-take off na kumbaga sa aeroplano nga, gamit po so analogy na naka-take off na kita, di ba? Naka-take off na. Nakalatag na sa fundamental. Ngayon po, gusto kong hapoton ito tayo, especially itong pigbanggitin doon. So, gusto rin itong i-position si Tiwi as, po si Inot duman sa maging Center kang organic organic, na pagkaon.
pirang years po ang realization kayan? Nganing magmaterialize. Iyan tabi ang sa loob kan next ining sa sunod na turno. Iyan ang mamaterialize. Kairiba ka iyan na duman bago ka magluwas sa Banwaang kan TV. Malaag kita ning Bagsakan Center. Okay. Bagsakan. Na sugabos na tinanom, sugabos pati hayop tabi. Bako lang tinanom, pati hayop okay. gusto ta mga orig na organic, gusto ta gabos ibabagsak duman. As in para sa mga parabakal, ma-schedule kita let's say twice a week na maduman sa TV para magbakal. As in ang saro ta pang target ang tabi ang sentro kang pilgrimage sa Banwa sa probinsya kan Albay dahil nasa TV ang patron saint kang sa tuyang probinsya ang Nuestra Señora de Salvacion. So dakulong pong mga peregrino as in mga devotos na nagdudungan sa Banwa ang kan TV as in gusto ta na bago sinda maghali sa TV matuod na maghapit duman magbakal kay itong mga pagkaon na ito. So, duwa ang purpose na kay ito. Ta sigurado na patuudan man sa naang bagay na yan. Pag word of mouth, bago ka maghali sa TV, maghapit ka duman. Barato, fresh, ang mga pagkaon, ang mababakal mo. So, sa siringkaan, nakultabi kita na matatabangan. Yes. Dahil sugabos siyempre na nagtatanong kayo, sugabos na nag-aalaga ng mga organic. As in, so iba pang produkto. Araw kang koron. Ilalag ta po duman. So, baka, basta gabos po na produkto sa TV, ilalag taman duman. Igwalang kitang special na section para sa mga organic na pagkaon. Okay. Ano po itong gaano ka rin naman po sa materialization na maging sentro kang sa fisheries kan Laguna ang tiwi. Mga pirang years po realization. Nakulaon po na bagay. Igwa na po kitang duwang building duman. Next month na bidding na kang public works so Fishport. As in ang tiwi tabi siguro pwede man ma-upload na modelo kang pagsira Okay. sa bilog na Laguna Igor. Katunayan, ang Samuya tabi na M-Farm C, kundi ako nasa sala, so Municipal Fishery Aquatic Resource Management Council, kundi ako nasa sala, kan ikaduwang torno ko, iyo tabi ang national awardee. National. Okay. Sa bilog na ang Banwa ang Kang TV, ang most outstanding M-Farm C sa bilog ng Pilipinas. Ngunyan tabing taon, kami ang most outstanding sa Bicol region. Pandua lang kami sa bilog na Pilipinas. So gustong sabihin, marhay ang Samuya na pag-alaga kang kadagatan. Katunayan, bago tabi ako naging alkalde, rampant ang dynamite fishing, ang cyanide fishing sa Samuyang lugar. As in, I can tell you right now, even before, nadai po ki-dynamite as in cyanide fishing sa Samuyang lugar. When we say dae, means As in 0%. As in zero. Okay. I can tell you that. Sa dahilan, naging seryoso. As in, ang pinaka-importante tabi duman, itong naipasabot mi sa mga parasira na ini para sa inda. Naka-apektar man ito sa kuya. Second, kang pag-implementar, nadaog ako sa duman sa mga barangay, of course, na dakol na parasira. Dahil kan inot ninda na sabutan. Pero, kan sa kuya na padagos, mahiling ta ang karahayan dahil sa sakuyang padagos na pagkandidato, gana na ako duman sa mga lugar na ito. So gustong sabihin, na-realize kang tao na ito bako man para sa kundi para sa inda. So, dakong tabang, kaya sa bilog na Laguna Igor, pagmati ko, dahil mangkibang may infrastruktura na arog sa Samo. Na igwaning cold storage, igwaning building para sa export, kundi na igwang gigibuhon
na fish port para lang sa mga parasira. So, iyo man ang sa tuyang plano na kumbaga igwang Jensan na tigaapod. Ano, maski sadit lamang na Jensan ang banwa ang kantiwi, okay na sa No, rin tuya. po yan mangyayari. Mga Yaon na ano. po, sabi ta, ngunya na ngunyan tabi na nakalatag na, may building na, may cold storage na. Tigtatapos mila and I think next month ma-inaugurate na kami kang nasabing pasilidad. Iyo. It should take time to make Albay realize na ini talaga ang center kang fisheries, and sabi nga ni Sa Lagunoy Golf. Golf. Lagunoy Golf. Diba? Tapos gusto tayong maging role model sa mga Iyo tabi. pagkaroon which is ang gigibo nito yung race nindang standard kayo yun ang pinaka point kang pagiging model, pagiging leader. Napapalangkaw mo sa standard pati kan sa mga kairiba mo, sa mga kataraan mo. Ayo. So, ngunyan, ini pong sa tuyang kumbaga, so hapot kang mga taga tiwi ngunyan. Tadumang kita ma-proceed ngunyan ini na so section na pighapod tang #NOWAT. Ang ginibuta po digdi mayor is nag-gather kita ki mga questions from ano pong hapon sa mga taga-tiwi? Tiwinhon. Tiwinhon. Tatigan ako tiwingin nyo. Tiwinhon. Kaya, tiwinhon po. Tiwinhon. Sa mga taga-tiwinhon, nag-gather kita information, nagpa-survey kita, tapos nag-research kita. And may mga tao po na nagtaok sa kansain ng mga questions, complaints, opinions, and kung ano sa mga agrangay na ighusinda. And this is the tradition that we've been doing with this show, na kung saan bako lang kilang duwa nag-uron nakasabay so mga apektadong tao duman sa kunwari sa Indo po, which is the municipality of Tiwi. Ang tigibuta is involved man sila. Okay, maray po. Garo-garong ang barangaan kang digde 80% or 7% kang airtime sa imo, 10% kang airtime sa akong host, tapos 5% naman para duman sa tuyong mga audience. So nag-gather po kita kiki list of questions. Inibig hapot na #NOWAT. Questions from the viewers or sa mga taga-tiwi. Okay? So, ganyan po. Pwede po kamong you have an option to answer it or not answer it. Okay po? So, yan po siya digdi sa fishbowl. Shall we? Mabunot na po kita. Okay. Kuha na po akong saro. Tapos paki-mention po kung anong number. Ay, ako na mabasa lugod. Question number 1. Okay? Question number 1, hali kay Mr. Hill Puto. Basahan ko po. Ang hapot ko lang bilang opisyalis kan Tiwi, ano ang gigibuhon nindo gigibuhon nindong paagi sa sobra kimahal kan presyo kan sira digdi sa Tiwi compared sa tabako? Salamat Hill, Salamat. Precisamente igwa na tabi itang linaag na cold storage. Para kung dakol ang nadadakop na sira dahil napagdakahon sa ibang lugar dahil ang saro tabi kay ni iyo ang pagtao ning pagibo ning sarong sort of a cooperative para tabi matawan ning kapasidad financial na suporta para itong mga dadarahon sa TV dapat sinda na ang magbakal bako darahon sa ibang lugar. Ang nangyayari tabi kayan igosinda ining mga parasira tabi ning mga financier na iyo ang nagkakapital kan sa inang pagsira na of course maduman sa lawod kay puhanin na ning gasolina kay puhanin ng pagkaon so igwa po kay to ning nagkakapital kaya pag sindaman nakakadakop duman maninda tigdadara so ang simbag kayan matawan ning kapasidad itong mga taga-tiwi paagi pagporma ning sarong kooperatiba para matawan ning financial na suporta para iyo ang magtaon ning
maging financial na tabang o duman sa mga parasira para sa indaman sa mga taga-tiwi darhon itong mga nababanwit o nadadakop na sira. Ang dakulaon na bagay na itong cooperative iguanan ng pasilidad na magagamit ano para maging storage kang sindang mga nadakop na sira. Kumbaga, ang tigibutang niyan is tigready na sa infrastructure. Ang kay ponda na lang is human resource which is kooperatiba para i-execute ito. Tama, and maagi so finances duman sa management kang kooperatiba, pasiring duman sa duman sa mga paranawod, sa mga parasira. Tama. Instead na hali duman sa private financiers. So kung sa arko katong paagi mapapababa ta dahil ang purpose tabi kang kooperatiba bako na tunay na negosyo, no? Kundi ang makapagserbi sa kapwa ninda parasira. Dahil Fisher Fox Cooperative, po. So sa paagi kayan, bako ang talagang ang profit ang number one na konsiderasyon, kundi ang makataoning serbisyo sa ninda parasira. So sa sakuyang pagtubod, nakulang bagay po yan para maibaba man ang presyo. Siyempre, pang mga pribado, po ang kalangkaw na barakalon, Pero pag pinaagi po yan sa kooperatiba ng parasira, sa pagmati po, mababa tabi ang presyo kang sira sa Banwa TV. Ini po, ihapon ni Mayor. Puro sa pagiging ignorante, ihapot ko sa mo, tangay ako man, ma-inform na ako. Dakol ba talaga na sira na nadadakop sa TV? Dakol tabi, katunayan, ang TV tabi, iguang tigapod, ang Lagunoy Gulf, iguang tigapod na Tuna Highway. Okay. So, Tuna, Maliban, dyan sa Lagunoy Gulf. So, hali sa Pacific Ocean. Dahil sa likod kang Catanduanes, yung Pacific, na naglalaog sa Lagunoy Gulf. Sa ngunyan, igwalang kaming dapat asikasuhon dahil itong laugan pasiring sa Lagunoy Gulf, sa ngunyan, dakul na ang mga darakula na mga sakayan na nagdadakop man kang nasabing sira. Pero pagmati ko igwamang kaya na plano ang gobyerno nasyonal para ma-address ang bagay na yan para daimang kami maapektaran sa Lagunoy Gulf. Pero kaya tabi kita ning programa para sa pagsira. Igawa po kitang tiga-apod na off-season sa Banwa ang Kantiwi na kung saan itong mga darakulang parasira, itong may mga darakula na sakayan, may mga bulan na daisinda pwede magdakop kan mga nasa bako na day total na magdakop pero may mga klase kan sira na daisinda pwede dapat dakopon dahil ito mabunay pa asin madakula pa. Iyo. Ta nangyayari baga supposedly kung dako lang supply kang sira sa tiwi mismo, dapat ang presyo kan bako man halangkaw. Kasi nagiging problema nga ni since funded siya kang private financers. Ipapabakal ninda duman sa mas halangkaw ang presyo. Tama. Which is sa luwas. Na magkakigulugod ki scarcity sa loob kang tiwi kaya naglalangkaw ang presyo. Tama. So, ngunyan, mga Tagalbay, thank you so much sa paghimay kang sa tuyang simbag duman, Mayor. So ngunyan po ini ang tiggigibuta po tigdi is we're really trying to get to the root duman kang problema and hilingon ta talaga kung may capacity ang sa tuyang plano or ang plano ni Mayor Villanueva to address these specific issues. So, ang nangyayari ngunyan, na-educate itong sunag-apot. So, Mr. Hale Puto, tataod, pagka na daw mo sa iyong pangaran, i-like mo and paki-share man sa imong mga friends na taga-tiwi. So, ini po sa to yung next question. Okay. Question number 5. Hali kay Riota Cal. Question. Tubig, kuryente, tabi ang magayo na solusyonan, kundi puro anas. Isay pa daw ang makakalutas kan sa tong problema. Tama. Totoo po ini, dakulang problema ang tubig sa Banwa ang Kantiwi. Ngunyan tabi, nasa pribado na. So nakaaging administrasyon naglaog sa kontrata sa Prime Water. Ikaw po no joint
napirmahan kang Agosto 4, 2015, kan dating administrasyon. Sa kantidad na 391 million plus. 391 million plus. So, kan ako po naging alkalde, dahil ito lehitimong kontrata na linaog kan lokal na gobyerno na siyempre po, dahil ko ito basta-basta pwedeng dahil onrahon. Kung dahil makakasuhan man ako, asin ang mga miyembro kan Sangguniang Bayan. Kaya ang sarong opsyon tabi na ginibo mi, nakipagrenegosyar. Okay. Okay. As ang kantidad na 391 million, nabawasan ng 39 million. Naging 351 million plus. Ito ang rason kung nata, so taripa, of course, dahil nabawasan sa kantidad kang proyekto, nagbarawas man, so babayadan kang residente. Say for example, so dating first 10 cubic meter na 164 pesos. Sa renegotiated contract, ang naging minimum 5 cubic meter, 75 pesos. Pag makakonsumo ka ng 10 cubic meter, 1505 o 150 pesos ang 10 cubic meter. I-compare mo duman sa dati na 164, of course, nagbaba ng 14 pesos. As in, so mga incremental, pag naglampas ka ng 10 hanggang 50 cubic meter, gabos tabi ito nagbaraba ng 2 pesos kada metro kubiko, 3 pesos kada metro kubiko. So, ito ang resulta kang pag-renegosyar. So, effort. Katunayan, kang ako tabi ito sa tubig, nagkataon lang na igwa kita sa politika na bako mo kaalyado ang sanggunian, na didipisilan kita duman. Actually, ining prime water, naglaog na ini sa ikatulukong turno. Kaya lang, pag-iter ka ning unsolicited proposal ang sarong kumpanya, ang gustong sabihin ka, sindaan magibo kang feasibility study, as hinday ka pwede makapagibo ning sa diri mo. Okay. Dumantabi ako naghabo duman sa proposal. Sa dahilan, sabi ko, magpagibo ka mo, mapagibo man ako. Okay. Kung kamo sa naan mig pagibo, dahi ko man aram, dahi akong basihan, dahi kaming technical na kapasidad kung talagang tama ang So, data saido. na ipaprovide nila naman sa study. Tama ang gigibuhon nindong feasibility study. Dahil may aram kung halangkawon ang kantidad kan sa imong proyekto, dahil may aram kung tama ang design mo. So, sabi ko nga ni Tabi, dahil akong mayoriya sa sanggunian, kang bago natapos, natawan ako ng kondo, patapos na sa sakuyang turno. So, 2 months bago matapos sa sakuyang turno, dahil na nga ni Tabi 2 months, saka natapos man sa pinagibo kong feasibility study. Okay. So, ito po sana ang naging basihan. Kaso, kampag tukaw kan dating administrasyon, duman sila luminaog sa prime water. So, dahil na pa ako maginibo kundi i-renegosyar na sana ito. Sa ngunyan, iyo ang samuyang tigigibo kung paano talaga mapakaskas ang implementasyon ng mga proyekto sa tubig. Maski na nga ni Tabi sinda pribado, siyempre, yaon mangyayari sa sako na kung paano i-push na may pakaskas ang implementasyon. Dahil kang nagpirmahan po kang joint venture agreement kang taon 2015, ang nakalaag duman kay riba sa kontrata na tinurn over sa prime water ang gabos na pasilidad kang Banwa ang Kantiwi sa 19 barangay. Okay. So, sa ngunyan tabi, tigsisimbag ta ito, igwa naman, kaso prangka-prangka, nababagalan ako sa implementasyon. Oo. Kaya tabi, hanggang sa ngunyan, during every meeting, ito ang samuya na tig-review
ano na ang compliance nindo ito yung joint venture agreement. May igwa po ko mong idea kung sa inang bottleneck kung nata medyo nahahaloy? Ang sa kuya pong idea, itong nangan kang pagtaoning fundo para sa implementasyon kan mga proyekto. Ang po sindang financial model na ginibo. Ano? Ang sabi ko, iba ang financial model ang realidad. Ano? Na kan sa aktual na implementasyon, itong modelo nindo dahil man nagtutugma sa realidad tangon yan. So sabi ko, i-adapta dahil kita magparaan na inilang ang gagastuson nindo dahil iyon nasa modelo sa taon na ini ang pangipong tunay na ini dapat matawan ng budget. So, duman po kami primarily dahil nagkakao yun. Iyo. So ini pong paglogta kang kontrata with Prime Water, aside sa presyo tayo yun bagang pinaka-complaint ni kang sa tuyang viewer, na-improve man so far sa tuyang water system kang pagano? Igwa man tabi pero sabi ko nga ni bako ako kumbaga sabi yung tanong bako ako satisfied sa nasabing improvement. Kaya sa ngunyan iyo mangyayari ang samuya na dapat ma-resolveran. Iyo. Po. Thank you so much sa sa detail. Manungod tabi sa kuryente. Oh, yun Okay. sa kuryente. Manungod sa kuryente, dati kaya ang TV igwaning subsidy. Yes. Electric subsidy. Nagkataon lang tabi na kang nagwanin dakulang kwarta ang TV. Dakula. Siguro mga 200 million plus lump sum. Ano? Ang naging polisiya kang administrasyon durante kang panahon na ito ang magtaoning 80% subsidy. 80%. So gusto kung may bayadan na 5,000, 4,000 ang tigsusubsidy kang gobyerno. 1,000 lang ang babayadan mo. Ano? Haloy po ito. Asin kan ako naging kagawad bilang ABC President. Nag-introduce tabi ako ning ibang iskema. Tigapod ko percentage subsidy. Ang gusto kong sabihon, kung habang naglalangkaw ang sa imong konsumo, nagbababa man ang sa imong subsidiya. Habang nagbababa ang sa imong konsumo, naglalangkaw man ang sa imong subsidiya. Dahil equitable po ito. Yes. Ang paniwala ko tabi, duman sa dati, nakalamang sa mga mayayaman. Dahil siyempre, pobre na ang bayadan 500, klaso tig-subsidy kang gobyerno. So mayaman na ang bayadan 4,000 a month ang tig-subsidy kang gobyerno. Nagkataon po na baba na sa fundo. Dahil ang subsidy tabi naka-anchor ang basihan itong generate production kang sa tuyang mga planta. Originally ang tig-produce 300 to 320 megawatts. Sa ngunyan tabi, sa presente, as you 70 megawatts ang napoproduce. Imagine, from 300 to 70 megawatts. Kang month, 60 megawatts ang napoproduce. So, sabihon, siyempre, pag diit ang naproducer, diit man ang pundo. So, nagkataon tabi na naubos ito itong pundo para sa subsidy. Ngunyan tabi, igwa na naman kaming di na pundo, so may implementar migirare ang subsidy pero sa hababa na sanang kantidad. Nakapasar na tabi sa sangguniang bayan itong ordinansa manungod sa subsidiya, pero ang samuyang tataong subsidy sa tao siguro
between 50 to 75 pesos a month. So, hababao na po. Pero, syempre, kumo iyan para sa tao, itataw ta sa tao. Dahil ang subsidy fund, hali po yan sa National Wealth Tax. Sa local code, nakalaag lang iyan solely to lower the cost of electricity. So, dahil mo iyan pwede gamiton sa ibang bagay. Totoo. At least 80%. So, kung sakali magamit ka man sa development and livelihood, 20% lang ang pwede mong gamiton. Ang 80% dapat to lower the cost of electricity. So, pang-subsidy lang talaga. So, iabi ang samuyang sitwasyon, dahil man kita makapababa na gusto ta, dahil igwa kitang tiga-apod na one grid, one rate policy, na sa bilog, sa wrong grid, sa ang rate, nagdidiferensyahan na sana ini sa mga kooperatiba. Kaya, sabiho na sa TV ang geothermal dapat sa baba. Sa bilog na Pilipinas na imantabi kinakaka-implementar kayan. Na kung mo diyan naghali ang sa imong kuryente maski duman sa mga hydro day tabi. Siyempre masusog sinda duman sa rate na yaon duman sa indang lugar. So ano po kayan ang sistema tangon yan. Pero maski puro paano, may babalik ta ito pero sa baba sa naning kantidad. Okay. And ang saro mo na ka to is paano pa ang sustainability kaya? Of course, kapag naubos na naman sa fund, din naman kita makaka-provide yung subsidy, tama? Tama po yan. So paano po siya, kumaga, anong long-term naman nga ning? Ang sa niyan, nadepende talaga yan sa product. So, primero, para they magbawas si product, ang bulod dapat mantaron. Dahil magparaparutol. Dahil ang steam, hali po yan sa tubig na nag-absorb kan sa tuyang daga. Ikadua, igwa po mo yan na sa presente, igwa maning mga drilling, bagong mga drilling activity sa TV na hopefully maging positive, makakuha ning luho na igwa ning makusog na steam para tabi makadagdag sa production. So ibig sabihin ito pa na steam na hani sa lupa nagbababa man ang niya Ayo po. Kaya nga ni tabi original na 300 megawatts naging 60 ngunyan 70. Katunayan dati tabi igwa ning tulong planta. Tulo plant A, B, C. Ang banwa ang kantiwi ngunyan duwa na sana. Planta na sana. So gustong sabihin, so mga steam fields mi sa hababang lugar, duman sa lowland, duman sa harani sa dagat, nagkagarada na tabi ito. And it will take millions of years para tabi maibalik sa mga steam duman. Now that's new information kaya ko po nahapot. Nagkagayonan kang running the show, you're being educated along the way kung paano nag-work ang mga bagay. So, thank you so much Mayor sa pagsimbag kan sa tuyang hapot. In that way mas nasabutan man kan tao kung ano man sa indang i-expect, ano responsibilidad kang government, and ano man self-responsibility. Nangyayari minsan ang pinagbiblame sa mga nakatukaw sa yang gobyerno. Pero may parte man na responsibilidad na ang mga citizens, and siguro ma-encounter tayo sa tuyang mga next na questions. And ang kagayon naman digde, Mayor, is na-explain kang politicians kung ano hanggang sa limit kang sa indang role ang ibang tao baga kaya ang expected din na since ikang mayor, ikang governor, ikang niya dyan sa posisyon kasaan mo gabos kami bilang constituent responsibilidad. So, tigana naman na it's gonna be a shared responsibility. Yan po ang sa hindong leader digde, pero di man nawawara sa tuyang obligations and so responsibilidad bilang mga sibilisadong constituents. So, mabunod pa po kitang sarong question. Sige po. Tama naman po magbasa. Kaya pa. May Okay, no problem. Hali po ini number 4. Number 4. Ali po ki Jansen Condat Cuadro.
no rin po masusolusyonan ang pagkapaha kang mga taga-tiwi sa tubig, lalong-lalo na sa ibang upper barangay. Nung kalamang na maunabihan ang issue. Dumantabi sa upper barangay. Iyo tabi bago mag-usman. Yaon tabi so focus ta mga fundo ta na hali sa gobyerno nasyonal. Yaon ta duman din covered kang prime water. Ano? As in, dakula po ang naginibo kan mga fundong ito. I think kundi ako nasa 5 million ano na fundo na ginibo ta duman. Ang nagka-problema lang kan inagihang kang Usman na damage itong mga ginibutang ngunyan tabi tig-rehab ta na ito, tig-rehab so mga tubo na recover ta so dai tigpalitan ta as in igwa manggirari kita ni po ang fundo hali sa gobyerno nasyonal ang tiga-apod sali na dumantali na sa Upland Bar. Day ko lang masabi kung taga sa ini ang Specifically, no? specific kung sa Induman. Pero ito po na mga sa Upland Bar, guys, nasisimbagan tatabi duman sa problema sa tubig sa dahilan igwa kita ning mga nakukuha ang pundo para sa mga bagay nito. So, yan sa kakulangan kan tubig. Let's talk about siguro sa percentage. Mga nasa pira pa po ang kaipuantang halos gabos na mga nasa pirang percentage ang kaipuan pang nasa pirang percentage siya ang may tubig na nasa pirang percentage pa so kaipuan pang anuhan. Definitely may specific na lugar na kulang pag-supply kan tubig. Nasa pirang percentage. Ang igwaman ning mga tubig ang iba lang mababa ang pressure. Siring man kung anhapot mo sa percentage barangays na tig-mentionar di akong specific kung pirang percentage pero kung sa kuya nahihilingon I think igwa pa duman mga 30 something like 30% na talagang dapat tutukan sa system. Iyo. Okay. Iyo. Kung argan ngunyan ini po ngayong kagayon na talaga nasisimbag talaga sa tuyang mga questions. And we're hearing directly sa kunya ang digdi ko ta si Mr. Leo Templado matatadamog taman sa iyang sa iyang mga opinions regarding yan kaso lang yun nga no response siya so ma-proceed pa po kita sa tuyang next question. Masimbag ko man igwa po kan nakaaging simana igwa na po akong pina-upload na sa emergency drought and dengue plan drought dahil igwa kita ning imminent drought dengue dahil igwa na kaming sarong case na dengue banwa ang kantiwi habo ko po maglakop ang dengue so duman sa Upland Barangay day tabi duman ki mga metro ang tubig na disiplinahon ang sadiri ang naisaraan mga pipa wala ganing mga pipa ang mga ang sa indang tubig ang sa indang supply kaya sa kasuhapon ang deadline para magsumiti kang lista na so mga harong na daing pipa lokal na gobyerno ang ma-provide kang pipa pero i-check me ang mga harong dahil igwaning ordinansa na ginibo para tabi mapinaliran so dai mag-comply para mag-conserve kitubig. So saro po ito kang gusto ta na disiplinadong syudadano. Disiplinado. Kaya tabi maliban kaan igwa naman po kita ning
may krinear na ako ning task force para duman. Bako lang tabi duman sa tubig, siyempre pag may drought, apektado ang health, apektado ang agrikultura. So igwa na po kita ng mga plano para sa duman. Siring man sa dengue, ngunya na Sabado, asin Domingo, ay kung bako, di ako nasa 23 and 24, kung di ako nasa sala. Iyo tabi ang samo yung massive clean-up drive. Okay. Massive. Ang gabos na barangay, malimpya ang lambang harong, asin iluluwas ang saindang basura. Partikular itong itahali on dapat itong mga tig-istarang kandengge, iluluwas. Asin ito po kolektahon kang samo yung mga basurero. Igwa, lambang barangay, igwa makolekta ka ito. Ilalag sa sarong pick-up point para kolektahan kang kan truck kan sa tuyang lokal na gobyerno. So, kaya iyan tabian sa tuyang kasimbagan duman sa duwa nagdadangadang na posible maging epidemya kunday maaksyonan nahabo ta mangyari sa banwa ang kantili. Ito pong clean up drive na how frequent po yan? Would it be every month, every 2 months, every 3 months? Ano po ang ano yan? Dati po, yearly, bako man po yan, every month, clean up drive. Ngunyan tabi, kasimbangan lang tayo emergency dahil duman sa dengue. Habo tatabi na maglakop itong yung sitwasyon sa dengue. So, ini po question, Mayor, is once enough para at least, di ba, para at least maano mo siya garo ma-prolong mo siya bago siya maging epidemya sa hiling ko tabi ang dengue kaya mas minadakol during summer so ini para ma-prevent tayo na magdakol ang sa tuya lang naman na gusto maging ugali itong maglimpya ang harong mas clean up drive. Pero so habit ang gusto mo na ma-develop. Bako na malimpya sana dahil ikaw kitang clean up drive. Kaya ito ang sa tuyang gustong mensahe na paabuton sa mga tao. Garima sana po yan. Malimpya kan harong dahil piyesta. Pag dahil piyesta, malimpya kang komunidad dahil ma-piyesta. Kung dahil ma-piyesta, dahil maragdimpya. So, abot na po ang araw kayan na kaisipan. Kaya ang gusto tayo instill sa kaisipan na dapat inigigibuhon maging habit nga ni manwaan. Yeah. Sige po. Thank you so much sa kasimbagan, Mayor. Yan, so, ini po, tandaan po, ining nagbabadyang kang dengue, and I think bako lang sa tiwi na it's gonna be a helpful message na magpuno magrolimpya kan sa indang mga harong, especially magistaran kang kang mga lamok magiging prominente man ang gadang ang kahilangan. Actually pagka summer usually diyan nagroloso ibang mga viral diseases such as sore eyes and so so maski sa mga pets, sa mga ayam, yun ang mangyayari ngunyan na so, ini po, politics ang sa indong nakukuha na information ngunyan, you're being educated with a lot of things, and sa mga kasimbagan ni Mayor Villanueva. So, kitang question. Question number 2. Or hala ba ini? Hali ki Alvin Magalon Codillo. Dawa sa inabanwaan igwang problema. Digdiman sa TV sa banwang sakong kinamunda na ang problema sa ano daw ang tagarodai na susolusyonan. Paha na lamang kaming mga butanting taga-TV. Ano daw iyan? Paano daw iyan masolusyonan? Igwaman kutang tigsasabing harampangan, kundi pagtighapot muna sinda, pirmi may simbag, pirmi may plano. Buda nakatukaw na sa pwesto, suplano minsan rilingaw na ano daw an. Ngunyan eleksyon na naman, porlos pugos na naman ano daw an. Nitabi hali ki Alvin
Magalona Codillo. Question number 2. Precisamente, iutabi ito ang sa tuya na gusto marisolveran itong mapaskas asin madagdagan ang budget kang prime water para mas mapakaskas ang pag-implementar kan sa kang kang sa indang mga proyekto. Katabi sa aga Friday. Yes. Friday. Igo ko kaming tigapod na PPPRA. So, meeting. Itong public-private partnership, I think, review something. Na nagre-review kan mga pag-implementar, ano? Tigre-review. So, giraray, maghururon kami na sangunyan, iyo permi antico push me ang matawaning dagdag na budget ang Prime Water TV para duman sa mga sa mas makaskas na pag-implementar. Katunayan, igungani sinda duman na sarong spring na dati na isindang budget. Sabi ko, haloy na akong alkalde. Iguaning mga CPGs duman sa intake box, sa reservoir. Sabi ko, ayuson ta na iyan, ta ang pag-abot kang panahon, sayang kan mga sayang kan tubig na nagluluwas duman. Napirit ko tabi sinda, anayos ninda ito. Kaya lang, igwa pa tabing araw ka itong duwa, na ti padagdagan ko giraray para maayos mang giraray, day masayang sa mga nagluluwas na tubig duman. Sa ito panduwa ang hanggang ngunyan, day kami hanggang ngunyan, day natatawan ng budget. Which is ang pinaka bottom line kung medyo nagulan itong sa pag-arangkada is ganun sa budget. Yeah. Day man makakahiro, of course, kung wala man kipondo. Precisamente. Yes. Okay. So, paano itong one thing itong sa tubig, pero digdi po sa question ni Mr. Codillo, garo baga mahiling talaga, wala na siyang tiwala sa sistema, para na siyang ano pa masasabi nito ba? Garo, sabi niya po, garo puro na sa natuga, Tama, tabi yan. Saan niyan kaya ang sitwasyon, talagang tinorn over sa prime water. Hinda talaga ang management na turn over sa inda. Ano? Dahil luman sa joint venture agreement. So, ang responsibilidad mi, talagang piriton sinda, na day mag-stick duman sa agreement kung ano man nanalaag duman, as in, simbagon ang realidad na pangangaipo. Ano? As in, habo ko mangyari na mag-abot na pagdainin da talaga yan si Simbagon, posible na i-terminate ko ang kontrata. Ano po ang consequences kung sakali mag-abot duman sa point na ang consequences kayan sigun sa kontrata, ano, dati duman sa original na kontrata ang nakalaag duman, babayadan kan lokal na gobyerno kan TV ang gabos na inutang kang prime water sa original na kontrata. Dumantabi sa nirenegosyar na kontrata, day ako nagtugot kay. Sabi ko, ang linaag mi tabi duman sa renegotiated contract, babayadan kan lokal na gobyerno kan TV ang aktual na gastos. Bako sa inutang, kundi matapos ini ma-verify. So, sarap po ito sa posibleng mangyari, posibleng mabayad kami kang aktual na gastos. Pero at least bako sa aktual na inutang. Tapos sabi ko, bakit nagparang mo dahil manindot ti gastos sa TV? Natata kami ang magkakaan. Bakong iyo. Kaya tabi, posible yan. Ano? Sarap pa tabi, kung sakali man, makrear ako ning sarong section. Pwedeng gibuhon na actually iyan ang sakuyang saro kan mga options kang ako sa mga nakaagi kong turno. Ano?
makrear ako ning sarong section gigibuhon na economic enterprise kang banwa ang kantiwi. Pero kay riba paglaag ki board. Para igwa po ning sarong board para da ipagpakiaraman kang alkalde ang manungod sa pagpadalagan kang nasabing water district kung water district. Siyempre, yan po ang sakuya na worry, na pag pinakaaraman kan alkalde, ako tabi, pwede ko katuga na magiging stricto ako dyan. Kaya lang sa long term, kung dahil po ang board, baka pakiaraman kang alkalde. Board tabi, igwang policy making body, na dahil basta pwede pakiaraman sarong alkalde. As in kay puhan mag-hire ning sarong professional na manager na mapadalagan kang nasabing ahensya. So saro ito kan option na tigihiling mo. Sana dahil kami mag-arabutan duman. Pero tabi, kung sakali hanggang ngunyan, dahil ninda tigtatao sa muyang demand na magdagdag ning pundo, posible tabi mag-arabutan kami duman. Thank you so much, Mayor. Ngunyan, may hapon pa po ako regarding kami, we've been doing January, nagpoon na-interview ta na for vice governor, sa mga mayor and congressman, and ngunyan yung kita digdi sa sa municipal level, kaya nga po umuyang kita po. Minsan ko napansin, may specific na segment or grupo kang mga tao na wara na sindang faith sa sistema kang politika politiko. Nahiling naman digdig garo medyo evident so message ni Mr. Codilla. Ano po yung tao na garo wara na sinantiwala sa mga politiko, wara na madalagan man sa nakamo, kaya ngunyan grabe ang exposure nindo. Pero by the end of the day, wala man kamo na implementar. Ano pong sa indong gusto sabihin? Dahil naman po sinda masala. Pero kung hilingon mo man tabi, sarong parte lang ini kang problema mi sa baan na talagang dapat ma-address. Nagkataon lang na nakagapos kita sa ngunyan duman sa tiga-apod na joint venture agreement. Yes. Kaya nga niigwa kitang kung talagang dai positibo na development, igwa kitang opsyon nagigibuhon. Pero tabi, mahiling mo man sa ibang paggobernar, sa pagmati ko, na i-deliver taman ang kung ano ang dapat i-deliver kan lokal na gobyerno. Kaya tabi, ako, siyempre, sana naghahagad kang sa indong pag-intindi kang sitwasyon sa kasi ako tabi personal yun. Ako personal dahil man siguro ako masabi kan mga bagay na ini kung ako naugma sa nangyayari. Personal dahil ko naugma. Ngunyang ko lang sinabi itong mga opsyon na ito. Param kung dapat na sabihon dahil siyempre ikaw kaming kontrata. Pero tabi dapat simbagon ang kahaputan. Kaya sinimbag ko sa kung ano ang katotohanan. So ngunyan nagkakaigwa kay idea ang tao kung how satisfied itong gobyerno or locality duman sa actual na joint venture na ito, duman sa kontratang ito. And kaya nga nasabi nindo itong option. Ngunyan aram kang tao. Yan ang kagayon kang kanso programa is even though daisy na nakakalaog duman sa itong circle baga kan so mga problema talaga. Kaya pagka nasa leadership kaya ako naman sa pirmi sa circle kang problema. Ngunyan ini sa mga tao nagkaka-question na idea kaya pala naro kaya nangyayari. So now ang chances of them complaining is ta-inform nga ni sila kung ano sa nangyayari. Nagkakaiwa kay understanding so tao. And I think ito naman so point of service na tigigibo ni Harampangan is nganing masabutan man kang mga lokalidad kung ano sa tigiagihan ninda through their leaders perspective. Ta ibang perspective kang leader, ibang perspective kang so constituent. Ta minsan day man maiwasan pero pagkayaan ka sa leadership, may higher ground
napigahapon na mas nahiling mo kung ano so nangyayari. Kasi so ikayawan ka lang naman sa tao, nahiling mo lang, so na-experience mo ang problema. So ngunyan po, nadadawang din do sa incumbent Mayor Kang Tiwi, kung ano ang sitwasyon. Ngunyan po, may last question pa kita, i-express na ini. Question number 3, hali kay Celia Silo. Ang hapot ko po, nata sumarilis sa 4-piece ngunya na Marso, tig-hold po sa June na lang daw. May pagkaaram daw po siya. Hapot ko lang po. Sana day po madagit. Okay lang po yan. Sa 4-piece, day pa po akong na-receiving komunikasyon kung nata. Ang aram ko lang itong sa senior citizen na ginibo duwa na sa nakada taon. Ano? Manungod tabi sa 4-piece, aramong ko tabi ini, Celia. As in, kung pwede lang, magdumang ka sa opisina, kung kaimuhan mo talagang gustong maaraman, o kung daiman, itaw ko na sa number ko, 0917-5588-1117, pwede mo akong i-text. Sige, pwede tapong i-flash naman sa... Pwede tabi, dahil problema sa sakuya. Yan na. Tinaw na po sa number para at least... Personal ko po yan, ang number. Ano? Iyo, kamo, yan na, ikakagta sa number for the point of ito, na maging serbisyo publiko talaga. Si Mayor sa kung yan po, ano pong involvement kang local government pagabot dyan sa 4-piece? Is that something that you have control with or national ba yan? Day pong control kaan ang lokal na gobyerno. So, kung i-hold man yan or kung anong desisyon, anong kayang gibuhon kang local government? Sa kuya lang tabi, siyempre kung ano ang namamatean kan sa tuyang mga constituent, i-depensa ko yan, sa gobyerno nasyonal. Pero sa ko yung pagmati dahil man magiba ang gobyerno nasyonal, bako marhay para sa mga taong ini. Kung sakali man may rason man siguro sinda, kung nata gigibuhon, data po aram. Pero maski sa pagpili sa proseso, dahil po kaining hand ang gobyerno na lokal. Igwatabi sinda ning mga tao sa lambang lokal na gobyerno. Bako empleyado ng gobyerno lokal na naka-station sa lambang banwaan. Na iyo tabi igwaman akong linaog na opisina para duman. Okay. Bako mga taga-tiwi ito na sinda talaga nag-aasikaso kang manungod sa 4-piece. As in saro patabi Celia kung mauton mo yaon sinda ang opisina sa baba kan TV Gymnasium igwa sindang opisina duman kung mauton mo pwede ka maghapot magduman mismo. So, ngunyan po, aram po nindo kung saan maduman. Kaso lang, pasaro-saro lang po, tabad sarabay ka magduruman. Iwan na magiging problema to duman. So, ngunyan po, nadadaw nindo directly so kasimbagan kang sa to yung mga questions directly kay Mayor Ami of Tiwi. So, ngunyan po, dahil man ini mangyayari, Mayor, na ining sa tuyang programa without the support of so mga tao man na nagtubod digdi sa tuyang advocacy to spread truthful information in a way that we can. Ito na nga ang very limited lang sa tuyang man na resources. Kami, private company kami, wala man kami political backing or something. Which is, iyo man sa pagkakatakot kang iba. Kada ma-invite kami, pigunan ninda, garo propaganda siya or garo, sisi ngayon ang dyan. Sabi niya, we are a private institution, we have the authority. Tapos samuya mismo yan halit. Kami mismo ang nag-decide, nagigibuhon mo yun And we are gonna be doing this one from January till April. Ngayon mas ma-inform sa mga albayano kung servisya. And first time na nangyari kaya ininanagay ko online political forum. So, ngunyan, dahil man ini mangyayari without the support of our sponsors. So, ini naman po section na kung saan papasalamatan talaga sa tayo mga sponsors. Ang mga tigranihan po, ang pinaka-goal ni Harampangan is makaka-create neutral ground. Ibig sabihin, so mga competing parties or so mga competing candidates, dahil sila magkakaigwa idea baga na, ay, suportado ngayon ni tabad ngayon, itablahon kita ngayon, or very biased. So, nagibo kita neutral ground, neutral platform na maski anong partido nindo,
Kisisay ko mo, pwede ko maghampangan. Taday man nindo kami kapot. Wala man kami nagkakapot sa muya. So, ang rin na yan tadigdi is actual businesses to make it happen. Kaya kung nahiling nindo niya ng sa tuyang consistent episode, iyang kita pirmi sa Coronta. Sinda po ang nag-sponsor kan sa tuyang venue. Okay? And si Coron po ang nag-provide kang so apod kyan kang so aside duman sa venue, sinda po ang tigahapod na the cooking pot of Albay. Saying naman kumaga ang piga-promote nila is itong so native cuisine dishes kang Bicolano na may modern twist na ma-appreciate mo maski ngunyang ka na panahon pinangaki. Ibig sabihin pag nagkaon ka and medyo may edad ka na, pag ungit mo, mararamdaman mo, ay, araw kinis, so ano, araw ganyan. Kaya pag hiniling mo sa itsura, mahiling mo may mga baka, may mga nahaw, and so. Tag gusto tang ibalik itong sa idea na, so, magayon ng Pilipinas kang inod na panahon, pati sa kultura, and so. So, thank you so much kay Coron sa bilang ating major sponsor. And on top of that, pasalamatan naman si Mr. Archie Binamera of Chicharon. Ini si Archie, siya so tighapod ng pambansang likod. Ang nangyari kaya, saro siyang professional photographer na so sa iyang mga shoot na mga picture, sikat all over the world. May 20 million following siya all over the world. And taga-Albay ini. Yan. Tapos tigagamit kang DOT. Tapos ni Jessica Soho. So, picture niya na nakatalikod duman sa... Di ko parang ko nahilingan hindi ito, Mayor. So, nakatalikod siya duman sa may Kitinday. Yan, tigagamit niyan for promotion kang Albayan, for tourism kang Bicol. So, yun. Thank you so much kay Archie sa paggibukan sa tuyang teaser. So, introduction na video ta. Digi sa Harampangan 2019. On top of that, may nag-supply po sa tuya kang sutar na ipapamudbud ta all over Albay. So naghagad po kami kay mga volunteers na ikag po nindo sa mga harong nindo, may mga slogan po duman na pigpapaliwanag kung makakatanggap po kamo ki 500 pesos, gurano sa ng kantidad kada aldaw kang botong pinagpalit nindo. Yaon duman sa mga katagatang magdangog dai magdinangag. So may mga ano po kita na magkaigwa man ki awareness sa mga tao na actually this is na pwede ta pala kung paano naga-function ang voting system or so resulta na by letting or making informed Albayanos. So igwa po kita mga tarpaulin na ipapanao, naghahanap lang po kami ng mga volunteers. We still have nasa may 29 tarpaulins po kita na pwede nindo ikag sa mga harong-harong nindo, and we are giving this one away for free. So siguro mga nasa 10 per district. So, mahanap po kami ng mga volunteer na gusto mag-promote kang Harampangan, and especially message na yaon duman sa mga tarpaulin ta. Ikaw kitang sample gan sa tarpaulin sa baba. So, nagadaraman kita kan sa awareness. And hindi po yan mangyayari without the sponsorship of 3D Merrill sa may tabako. So, siya po so nag-sponsor kan sa tuyang tarpaulin. So, hopefully makadara pa po kita ki awareness. Also, gusto tang pasalamatan si Branch Manager Joy of St. Peter. Yan, sa pag-sponsor digdi sa tuyang advocacy na i-inform ang mga Albayanos. Para po sa mga nangangaypuhan ki memorial plans, let us know. Urawang barato pa po sa indang monthly. So dati nasa 500 pesos ang ngunya nasa 750. So kung next year pa po kamo kayan magkuha, siguro mga nasa 1,000 plus na. So monthly po ang sa indong babayadan tungkol diyan, igwa na po kamong memorial plan. So urawang barato pa, kontak ko na po nindo kami. Last but not the least, sa tuyang sa tuyang major sponsor na si Dr. Noah, Dr. Noah's Animal Clinic diyan po sa may sa may Velamore subdivision. Para po duman sa mga may pets, inform lang po kamo. Palaog na ang summer, dakulong po ng mga pets sa magkakailang ganyan. So, yan, ipa-check up na po nindo pabakunahan and so. Kung magkaigwa po kayo problema within 24 hours, pwede po nindong kontakon si Doc Noah to get para magkaigwa kayo consultation. And so mga nagpaplano man na magruluwas this coming summer, tuminsan kaya so pets nawawalat, di ba? Wala mapakaon, wala mapasikaso, or iwalat lang sa kapitbahay. Igwa po sin napigahapon na pet boarding. Ibig sabihin, iwalat nindo sa pet nindo, mabayad ka mo duman kang sufi for how many days sinda na mapakaon, may specific program sa sindang gigibuhon duman, and alaga professionally sa indong mga pets. Yan. So, Dr. Noah's Animal Clinic. Pasalamatan naman po sa tuyang
kaya sponsor, hindi po, kung si Tiwi, midbid sa halo-halo, pagabot sa pagkaon, si Ligaw, igwaman. Sinda so nagpauso kong pighapod na pansit negra. Aram po rin daw pansit negra. Hindi. Yan. Ang aram kang mga taga-albay, so pansit na tigsasalakan kidinuguan. Okay. Kaya nagiging itom. Iba ini. Pagka kinaon mo ini, mangirit ka, talagang maitom ang ngipon mo. Ang ano niya kaya is pansit negra, Albay's pansit negra from Norris Restaurant. Ang ano niya is pusit. Pansit tapos pusit Okay. na talagang ano talaga, tapos with Bicolan twist, with Albayano twist na talagang maharang talaga, and nag-viral iyan digdi sa Albay, and located po si Norris Restaurant kung gusto ninyong itry sa ng pansit negra. Kung mapakawa-kawa ka mo sa hampang kang Mayo National High School sa may Tuburan, yaon po sinda duman. Mahiling man po ninda duman sa dakulaon nindang tarpaulin na nakakagduman, viral sa Albay itong sa pansit negra. So you should go ahead and give it a try. And sa tuyang mga minor sponsors, ang pinakainat na minor sponsor tayo si Tianma, the first Taiwanese restaurant sa bilog na Albay. Teka po, arang ko na-try na nindo, pero available sinda sa Yashano, kung saan, hindi nindo kayo po magpa-Taiwan to try their food. As in, magayunon po, and masiramon po sa indang, mga dishes duman, and bako po sinda, magayon lang talaga sa pwesto. Iyo? So, yan. Si Tianma, of course, si Angels, tapos sa mga nangangaipuhan, especially sa mga ma-celebrate ngunyan ki Lenten season, na gusto pizza, pero habo nindo kimit, na nag-abstain ka mo, pizza. And yan po, mga vegetable type pizza na ma-enjoy nindo, masiram siya, maski warang karne. And igwa po silang available na 7 flavors. So, para po duman sa mga interesado, we will be posting their contact information digdi sa baba kan sa tuyang caption pag broadcast ini. Available man sinda sa second floor kang Yashano Mall. Last but not the least, si Figaro Coffee, para naman po sa mga naghahanap na tambayan while enjoying high-grade quality kang coffee and high-grade quality dishes. Halos ka-level ini kang kang susikat na coffee shop digdi sa buong mundo. Kapag hiniling mo po, masiraman talaga sa indang coffee, and it's a very sa indang lugar is very optimum pag magayunon siya for closing deals, or gusto na nila mag-adal and so, magayunon sa indang lugar, and available wifi duman sa inda. So you should be able to go ahead and enjoy your stay there sa Figaro Coffee. Ito ang slogan. At least, ang panibagong tambayan, ang official na tambayan ka mga estudyante dyan sa Albay, ang tigahapod na Red Box Coffee and Shakes. Ganyan po, hiniling po doon sa indang page, grabe ang sa indang mga pakulo, ang sa indang mga promo, and sinda ang official na tambayan kang estudyante sa Albay. Ayan, may pakulo po sindang ngunyan sa mga graduates, so hilingon po doon sa indang page, and we'll be making an announcement as well digdi sa Go Albay. So yan po, thank you so much sa tuyang mga minor sponsors and major and secondary sponsors. Ngunyan, Mayor, mabalik po kita sa imo. Ini naman po sa section kan sa tuyang programa na kung saan kasubago-baga nagpara-explain kita, nagpara-simbag kita. Nang is, we will just throw the question or sa issue, know where you stand. Okay. Saan ka nakastand digdi sa mga issues na yun. Dahil man kita ma-explain, Okay. gagamitan na lang sa tuyang popsicle. Okay. Yan. Ang ibig sabihin pa kapag nakampang ini sa camera, ining green, ibig sabihin, you approve. Okay. Or you want it to happen sa tuwi. Or kumbaga ano siya, this is pro. Pagka nakapula naman is, Okay. yan. So, 3 to 5 seconds lang po sa transition per Okay. question. So, itaas lang po nindo kung ano sa simbag nindo. Pagkatapos nindo sumimbag, ibaba po nindo para maihapot sa Sige next po. na issue. Tapos ay mo ini. Okay, so are you ready? Yeah. Yan. First issue, abortion. Abortion, no. Yan. Okay? Second issue, controversial issue. Depends. Depends. Aha. So, sa same pang inclination nito, mamaya, Okay. mo na kita ma-explain. Pro or against? Okay. Same po ang ano nindo. Depends. Depends, okay. First time na ano kita. Sige, tatawan ta ka kay opportunity na nata. Divorce. Divorce, favor. Favor. Okay.
Death penalty. Death penalty, Yes. I'm not in favor. Not in favor. Thank you so much. Hashtag know where you stand. Sa in ka po nakatindog sa isyong ini. O plantok hang war on drug strategies. Tokhang, pwede ng favor. Okay. Yeah. Next question is, or next issue is LGBTQ rights or spigapod na SOGI bill. Yeah, favor. Favor. Okay. Next one, vote by. I'm not in favor. Not in favor. Okay. What about political dynasty? Depends also. Hashtag know where you stand. Sa'yo po Yeah. nakatindogan sa ng leader niya. We are not a political dynasty, pero in general, di ako favor. Okay, in general, bako yung favor. Okay, thank you so much. Last question is lowering the age of legal responsibility from 15 to 9 years old. Hindi ako favor. Not in favor. Okay. So, ngunyan po, tatawan ta ki, saro lang na controversial issue. You have the feel or you have the need to explain. Yes. So, saro lang po. We'll give you siguro mga 30 seconds to i-state mo kung nataaro ka tong sa imong stand. Okay. And nata mo siya kung explain. Arin po sa pinaka-importante Well, sa imo. federalism, ang konsepto, okay sa ko. Kaya lang, sa promote sa ngunyan, daing na-explain, lalo na sa financial aspect, kung ano talaga ang magiging sitwasyon. Like, say for example, sa Bicol, pira talaga ang kwarta kang Bicol. Paano ini babarangaon? Pira ang mabalik sa Samuya. Ano? Paano sa mga utang kang ibang banwaan? So, gusto ko tabi maaraman, para makadesisyon kung ini marhay o bakong marhay para sa samong banwaan. Ultimately, of course, ang consideration ta banwaan. Yeah. So ngunyan ang pinaka ang pinaka ay kung nasabutan ko po sa imong simbag ngunyan is so ideology kang kang federalism is at some point gusto ta pero details of execution. Precisely. Duman ang kakaigo kaya duman mahihiling kung talagang ma-benefit talaga so lokalidad or dae. Precisely. So unless maging malinaw itong so details of execution, especially kung paano madalagan so cash flow. So gabos. Dumantabi ako, Sa kanan kita makakakariyan. Kaya punta siyang explain. Thank you so much, Mayor, sa imong kasimbagan. Ngunyan, ma-proceed na kita digdi sa last part kan sa tuyang programa. Pero bago kayo niya since kamo po ang nakatuhang ngunyan, hapon ko po kamo. Pagka sinabing si Tiwi, ano ang pinaka-problema niya ngunyan? Tiwi. Tubig talaga ang pinaka-problema niya, ni Tiwi. Okay. So sa mga viewers na taga Tiwi, let us know if you agree or disagree with this one. Let us know if you love or if you like what you hear. Para po sa inyo mga questions and mga comments, yan ang pudigdi ang sa indong mayor as of the moment and asking for another term. So ngunyan po, para naman po sa mga taga-Albay, again, we're introducing Kunsisa na nakatukaw sa Tiwi, Albay. Ngunyan. So, ini po, last question ta. So, pigapot ang hashtag know why. Ayan. Yan. So, ini po, we will be giving you 30 seconds. Simbagon mo po sa hapot, nataika ang dapat pilion kang mga Dahil iga po akong klaro, as in marhay na programa para sa banwaan. Iba ko ng eksperyensya na ma-back up kan sa kuyang lideran. As in, yaon ang sa kuyang paghinguwa para tunay na makatao ning progreso sa Samuya, sa banwaang Kantiwi. So, yaon na tabi itong apat na development trust na matao Okay. Thank you so much, Mayor, sa indong kasimbagan. Ngunyan po, sa tiwing non, tama? Sa mga tiwing non, sa indo po, nakasalalay
kung ano ang kakaluwasan kang tiwi ay tigbalo ta pong paghampangon so parehas na para mayor this coming 2019 nasa sa indo pong kamot kung papaanon po ninyo yan gigibuhon. Ang hagad lang ni Go Albay sa indo, especially kaining show na harampangan is magdangog dai magdinangag. Pag nag-abot duman sa punto na wara kamong labot kung sisi ang madaralagan ngunya na 2019 dai kamo magngalas kung so nakatukaw warang labot sa indo. So gusto ta pong pasalamatan sa indong pagresponde, sa indong presence and sa indong time na pagpaunlak para humampang po sa gabos sa mga taga Albay, mga taga Tiwi, and it's actually our first time meeting you and dakulan po kami na ako dan. Thank you so much. Salamat po. Mayor Salamat naman. Villanueva. Dakulaan po na privilege na nakatao kita kasimbagan sa mga taga Albay. So ngunyan ma-announce po kita ang next show ta is mamaya. Yes. Mamaya pa ito na live mga 6. Oo. Ngunyan po at yan na hapon papaghampangon konsehal sa Malilipot. So duwa po iya na segment tadakulon sinda kaya binanga me sa rupong 3:30 and sa rong 5:30 pero tadtad mi pa po siya i-broadcast. So bako po siya live but it will be recorded same as this show. Okay? So ngunyan po hilingon, dangogon and midbidon nindo ang sa indong magiging leader magdangog dai magdinangag. Again, this is Romer Carbilido, your host of Harampangan 2019. Thank you so much.